บาทบรรทุกปีนี้ต้องมีบาทอินสตอล JDK นั่นเป็นเงินจับ JDK คือที่แพลตฟอร์มสำหรับรันโปรแกรม Java ภายใน Netbean คือที่ IDE ได้ยังอาจจะโปรแกรมได้อาจบังคับคือที่โปรแกรมสมรู้ต้องการใช้เข้า Java บาทมีตรงนะบาท JDK เป็นปีประเภทคือสำหรับ Party หรือก็บ่าឥឡូវដោយសារតែមិនសិនខ្ញុំសែតចប់ហើយខ្ញុំអាចដំណើរការ netbin ឲ្យពួកយើងមើលពីបានបាទអត់ទេហើយនេះជាទម្រង់ netbin ដែលអ្នកទាំងអស់នេះ install មកវានឹងចេញទម្រង់ file ហ្នឹងណាអញ្ចឹងតើយើងប្រើកូដនៅកន្លែងណាណែវាសំខាន់ណាស់ណាអាដាមអើយមើលក្រាធានមកកភ្លៀងឥឡូវហើយអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនចេះហ្នឹងគឺមិនចេះទីមួយដែលថាតែគួរយើងអត់ដឹងព្រោះមានកូដនៅកន្លែងណាដល់ពេលគ្រូបរិញ្ញាកោតទៅអត់ដឹងថានៅផ្សេងកូដកន្លែងណាអត់មានទូទូទៅខាងខាងគេណាឥឡូវកំពុងតែមានរៀនចាប់ដើមដំបូងអត់មានរៀនអីជ្រៅទេអញ្ចឹងសូមមើលក្រាធានទៅក្រែងលើវិជ្ជាអញ្ចឹងហ៎បាទព្រោះចៃដានអាក្រក់អីទៅចេះទៅមិនទៅអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខំមើលទៅព្រោះចៃដានអាក្រក់ទៅវាចេះអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាទី1ពួកយើងត្រូវបង្កើត project ប្រសិនបើយើងមិនបង្កើត project ទេអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនអាចសរសេរកូដ Java បានទេណាបង្កើត project តែមិនបង្កើត project ពួកយើងអាចចុចលើពាក្យថា new project បាទនេះចុចប៊ូតុងនេះ new projectឬមួយក៏អ្នកទាំងអស់នេះអាចចេញនៅ file ជ្រើសរើសពាក្យថា new project new project នេះប្រសិនណាបើយើង set up a admin ដែល full ច្រើនណាពួកយើងនឹងគិតច្រើនណាច្រើនប្រភេទណាហ្នឹងហើយបាទអាចមាន .android ទៀតណាបាទដោយសារបើសិនយើង set plugin android ចូលពេលនេះយើងអាចបង្កើត project android ហើយអ្នកទាំងអស់នេះអាច build program ដែលប្រើ java យើងហ្នឹង set ទៅលើ mobile phone បានណាតែឥឡូវយើងមិនរៀនអាហ្នឹងទេយើងគ្រាន់តែរៀន Java ទេណាបើ Java ពេលដែលយើងជ្រើសយក Java និយាយយក Java application មានន័យថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងអាចបង្កើត system Java បានណាដោយ run នៅលើ desktop run នៅលើ computer បាទអញ្ចឹងអា project នេះដែលយើង run គឺយើងអាច run ទៅលើ Linux ក៏ដែរ run លើ Mac OS ក៏ដែរណាដើរដូចគ្នាដែរចំពោះ project នេះអញ្ចឹងខ្ញុំចេញបំណងផ្នែកទី1ដែលខ្ញុំចង់ប្រាប់ពួកយើងថាតើយើងបង្កើត project ឬអីថាតើអ្វីទៅហៅថា project ដែរ project ណាមយើងអាចបកថាជាឈ្មោះ project អញ្ចឹងតើឈ្មោះ project ហ្នឹងមានផលប្រយោជន៍អី project ហ្នឹងស្អីគេ project ហ្នឹងគឺជាសំណុំ program ជាច្រើនចងបញ្ចូលគ្នានៅក្នុង project គឺមាន sub program ជាច្រើនពួកយើងរៀននៅក្នុងភាសាសិល្បៈខ្លះហើយមាន sub program អញ្ចឹងហ៎បាទ sub program គឺផ្សំដាច់ដាច់ដាច់គ្នាផ្សំ1 2 3 4 5អញ្ចឹងទៅយើងបំយើងដុំអា sub program ទាំងអស់នោះបញ្ចូលគ្នាវានឹងក្លាយទៅជា project 1អញ្ចឹង project 1ហ្នឹងវានឹងក្លាយទៅជា program 1វានឹងក្លាយទៅជា system 1អញ្ចឹងទៅណាហ្នឹងអញ្ចឹងឈ្មោះ project គូដាក់ឈ្មោះអីដាក់ឈ្មោះអីក៏បានឈ្មោះសំសាយើងក៏បានដែរតែអ្នកទាំងអស់គ្នាគួរតែដាក់ទៅលើការងារយើងហ្នឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍អឺពួកយើងចង់ប្រើ program ឲ្យគ្រប់គ្រងទៅលើសន្តាគារមួយចឹងហ៎បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងសន្តាគារនោះត្រូវការ program ជាច្រើនឧទាហរណ៍ត្រូវការ program សម្រាប់អ្នកអា register អា booking នោះមែនទេបាទ program សម្រាប់គ្រប់គ្រងទៅលើបន្ទប់មិនយ៉ាងបាទ program គិតគូរលើលុយចាក់ខាតចំណេញប្រមាណមិនយ៉ាងហ៎នឹងច្រើនអញ្ចឹងយើងសួរថាតើអាប្រតិយ៉ែមានគួរដាក់ឈ្មោះអីអាប្រតិណាមគឺជាឈ្មោះ software ទាំងមូលគឺយើងគ្រប់គ្រងមកថៃសម្រាប់ហូតតែ management អញ្ចឹងដែរដែរហ្នឹងគ្រប់គ្រងនៅសាលាសាលា management គឺ management អញ្ចឹងដែរណាមួយទៀតឈ្មោះរបស់ project អ្នកទាំងអស់គ្នាមិនគូណាសរសេរដកគ្នាទេហាមសរសេរដកគ្នាគុំប្រើកាយប្រើទ្រង់ជូបអីនៅក្នុងហ្នឹងឈ្មោះ project វាដូចជាឈ្មោះ variable name អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយគុំដកគ្នាណាអរិទ្ធិមដាក់ឈ្មោះ project ឲ្យឈ្មោះថ្នាក់យើង SK5 ណែណែបាទតមកទៀត project location ស្អីគេ project location ប្រ
Project location គឺ សំដៅ ទៅ លើ ទី តាំង ដែល project នោះ ត្រូវ ស្ថិត នៅ តើ project នោះ ស្ថិត នៅ ឯ ណា នៅ ក្រៃ នេះ ចាប់ ពី 2013 អ្នក ទាំង អស់ គ្នា អាច បារាយ ទៅ រក ទី តាំង ណា មួយ ដែល យើង ចង់ save ក៏ បាន ដែរ កន្លែង នេះ សំខាន់ បំផុត ណា ពួក យើង មិន អាច រំលង បាន ទេ និយាយ គ្នា ហើយ ណា យើង អាច បារាយ រក ដាក់ ក្រៃ នេះ ក្រៃ ទី ក្រៃ អី តាម ចិត្ត ហើយ យើង ត្រូវ កំណត់ នៅ ទី តាំង project របស់ យើង ឲ្យ ដឹង ថា យើង project យើង save ទុក នៅ ទាំង ណា ហេតុ អី ពេល ដែល យើង build project នោះ ចប់ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ត្រូវ ទៅ រក ទី តាំង ហ្នឹង ដើម្បី copy project ហ្នឹង ឲ្យ គេ ប្រើ មែន ទេ បាទ គ្រូ ខ្ញុំ បកកាត់ system ខ្ញុំ ចប់ ហើយ តែ ខ្ញុំ អត់ ដឹង ថា project ខ្ញុំ save ទុក ណា ទេ មក ចាប់ គ្នា ហើយ មិន ជួយ រក បាទ ពួក ឯង អ្នក save ខ្លួន ឯង ហើយ មក សួរ ឲ្យ គ្រូ ជួយ រក មែន ទេ ខ្ញុំ រក បានខ្ញុំ រក បាទ ពួក ឯង ទោះ បី ជា ពួក ឯង មិន ដឹង ក៏ ដោយ ខ្ញុំ ឯង រក បាន ហើយ ឲ្យ តែ បាក់ មាន មាន មក ខ្ញុំ គឺ ខ្ញុំ រក ឲ្យ ស្គី ណា មែន ទេ តែ គាត់ ខាន់ តែ ក្លៀន ហ្នឹង ណា ឲ្យ mark clear ត្រាក់ បែរ តា លោក ខ្ចាយ ហ្នឹង ទៅ បាទ អញ្ចឹង project location សំខាន់ ណា ពួក យើង ត្រូវ បារាយ ទៅ រក ទី តាំង ណា មួយ ដែរ តែ សំ គួ មែន ទេ ហ្នឹង ហើយ ទី ទៅ បារាយ ទៅ រក ធំ សម្មាម ចុះ ណា ហ្នឹង ហើយ បាទ ខ្ញុំ មិន ជឿ ចាស់ តា ពួក យើង ធ្វើ ដល់ ម្លឹង ទេបាទ project folder ណា project folder ណា project folder គឺជាឈ្មោះ folder ដែលមានឈ្មោះដូច project name ពោលថាតា project name យើងដូចឈ្មោះអីអានេះវាដូចឈ្មោះតាមយើងតែហ្នឹងណាអញ្ចឹង project folder អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងថាពេលដែលយើងបង្កើត project name ឈ្មោះអីវានឹងបង្កើត folder មួយឈ្មោះហ្នឹងដែរនៅលើទីតាំងដែលយើងបានថែទុកហ្នឹងឯងអញ្ចឹងពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នា copy ឲ្យគេ copy ឲ្យគេគឺ copy project folderបាទចឹងហើយក្រោយពួកយើងខ្ញុំគ្រាន់តែប្រាប់ copy project folder ឲ្យគ្រូទៅ copy អា folder ណា folder ដែលស្ថិតនៅក្នុងទីតាំងដែលយើងបានកំណត់ហ្នឹងឯងណាបាទចូលទៅដល់គឺឃើញនៃ folder ហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំចុចវានឹងចាប់ផ្ដើម create project ឲ្យយើងគ្លីកណាវា option នេះណែចេញមកអានេះកន្លែងនេះជាកន្លែងដែលយើងប្រើកោមែនទេបាទកន្លែងនេះកន្លែង project តើពួកយើងមើលប្រចាំក្នុងករណីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នារ៉ាំនៅក្នុង netbin 6.9 ចុចក្រោមកន្លែងនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញមាន4វាមាន stock package test stock package វាមាន library test library អញ្ចឹងទៅណាបាទតែចំពោះ test នោះគឺគេមិនប្រើទេដូច្នេះហើយចាប់ពី version 7 ឡើងទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញត្រឹមតែ2ទេបាទ folder នេះណាគឺត្រឹមតែ2ទេគឺ stock package បាទ stock package គឺជាកញ្ចប់សម្រាប់ទុកចាប់ program តែមួយបាទមាន program ឯខ្លះនៅក្នុង stock package ហ្នឹងរីឯ library ណាពួកយើងមើលនេះ library វាតែងតែទៅ link ចាប់យក JDK ពួកយើងមើលនេះគឺស្គាល់ JDK ហ្នឹងណាអញ្ចឹងគួរថាប្រសិនបើមិនសិនយើងអត់ទាន់ចេះ JDK តែយើងឯងហាន់ netbin នេះបានទេហើយគេព្រោះពេលណាដែលយើងមាន project ពេលដែលយើង run program វាចាំបាច់ទៅ link យក JDK ណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអា JDK ហ្នឹងគឺជា class library បាទបើប្រៀបធៀបជាមួយទៅនឹង free class វិញវាស្មើនឹងក្នុង directory include ទៅវាស្មើទៅនឹងអា header file ហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹង class library វាទុកនៅក្នុង library ហ្នឹងឯងចា៎នេះជាតំបន់ដែលយើងត្រូវសរសេរកូដណាតំបន់ក្រៃយើងទៅកូននេះណាកុំយកម៉ៅទៅកែឈ្មោះកែអីផ្ដេចផ្ដាស់លើសពីអ្វីដែលគ្រូបង្រៀនណាកុំតន់អាចចេះជាងគ្រូអីណាហ្នឹងហើយមកមុនចេះណាចុចកែព្រិះវិញហ្នឹងបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលណាបើ net bin blim tool មានមកកោបមែនទេបាទនេះគឺតែជាឧបករណ៍ដើម្បីប្រើប្រាស់អញ្ចឹងហ៎បាទមិនមែនចេះតែចុចផ្ដេចផ្ដាស់ទេណាបាទចុចផ្ដេចផ្ដាស់ហាងអាចគ្រូជួយកែនោះហ្នឹងហើយមិនមែនដូចជាប្រាក់បើមកមានអីឈ្នេះទេណាហ្នឹងហើយមានគូច្រើនមែនទេយើងអាចបង្កើត program បានច្រើនយើងពិតជាមានឧបករណ៍គ្រប់គ្រាន់ក្នុងការបង្កើត system ណាអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងប្រើកោត public class មានន័យបែបម៉េចអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងរៀននៅក្នុង chat class ណាអញ្ចឹងចាប់ទុកថាគូច្បាក់អត់ទាន់បរៀនបាទថាវាចេញហើយតែខ្ញុំមិនទាន់បញ្ចូលថានឹងមានន័យបែបម៉េចទេតែយើងចាំនេះឈ្មោះនេះឈ្មោះនេះគឺដូចនេះដែរបាទណាតាមនេះណានេះអាចខុសគ្នាបានតាមចិត្តបាទបញ្ហានេះតែឈ្មោះនេះណានេះចាំមិនធ្វើដូចនេះបាទកន្លែងនេះខ្ញុំអាចបញ្យល់បាននេះ public static void main វាស្មើនឹង void main នៅក្នុងភាសា C++ ណាហ្នឹងហើយតែយើងប្រើកូនកន្លែងហ្នឹងមែនទេ
và phần đá nó không kì xe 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 nên tập đoàn mới biết đại dương sẽ chấp sẽ trở về miền tây còn giống như này ha đầu tiên sẽ không hay mà chỉ làm gì biết cầm hoa hay cầm hoa nắng đang tận đã mang cơm về lên làm gì không lịch mình làm một như thế này phải chẳng được bên này thì cái mua mà toàn đi ra từ biển này là chẳng mà đôi khi một ba cái nắng thì một lát lúc ra thì dừng ran mặt đất này này bà này với máy ran thế nắng dừng xe mà đá đi chui ra dừng mà đá hà nắng không lứ cò trời nắng không lứ mua bình tiền nhưng cơ thể mà bà tốt nhưng say về men tại nhóm vẫn sợ say cục phía tê đôi chiếc phía tê sạch nhóm mà bán sợ say kẻ mũ tê thế mới lúc nhóm xe sợ ép tâu tiền là quân system và đàn lang và sợ ép không biết và nhóm cơ thể say phân nắng nhóm cái control spec nén hình dung nhóm nẻ dòng say system vậy nè bà đi xa lá nè vậy nè bà không chạy in tham mắc biết chuyên xe ở nhiều vậy nè chắc phía system chiếm xe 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 nhóm sao gặp nhóm chơi hai em mới biết nè vì đặt hàng thì kẹt dần nó kẹt dần bên đây là mình hoặc miên tâm mục tiêu gì và mẹ là con miên tâm mục tiêu đó thì cha rồi thầy nát rồi nghe cha rồi thầy miên gì bảo thì những cái em giống như ở miền ấy tranh nó miên gì nó kẹt dần nó miên đây thằng miên đây cơ tổ quạch ta nữa miên đang còn miên gì cả em chắc ở từ miền đấy và cái đại từ lại miền giống miên đây thằng đại tao thấy con tổ xe xe ăn ngổ ngơ đấy và xe mưa thọ hello all today. Đang nghe. Làm mấy răng cao vị thi đi. Thêm sẽ stick e pram mùi. Stick nát e pram mùi. Chân chúng ta mới cái stick e pram mùi. Đấy, ai cũng chạy mà thấy nhé. Hello all today. Đấy nè. Chắc là đi mà gì ai đấy. Bà xã tốt linh mân sầm khăn đê nhưng chi chết là phụ dân dung hay à quay đây mây sầm rạp dưới nó cứ phía tha project chú tha ta dân tự cơ phương và chênh nhắc nam nói vị trí nè à lâu ưu tì họ thả xin xem chẳng xây chọc ạ chẳng thật ra cục phía ở chỗ này phà chú tha ta chẳng thật cục phía này cái lạnh nè đặt chân sân nha chúng tôi nà ra chúng tục phía ở chỗ này ra hay chúng tục phía ở chỗ này cho nhạc xịp em của mùi năng ba cũng thầy các lưu sân tơi chắc ô tí ho ta xin xem dương xây chọc hỏi dương trái cá cục phi ai như dợp ra cho cục phi nơi chẳng hạn nhưng mà cô dương thật cục phi bị xây phô đờ mày này bà ý cô lấy ba thái mà đang xin nhóm tục xây tục nào không bà nâng anh đang xin mặt nhỏ mày này bà xin mặt nhỏ bà dạng hàm có mọi cô khóc ban khóc rồi vậy ô tí ho dương lấy đặt mái con thì lơ vía vía nằm trạc vậy này khá nơi xin chẳng thế nhé mà chẳng rút luôn mà nhỏ này nát là này vì bạc dương này khá nơi thì chẳng ná thì chẳng ná nè tầng ăn hết tầng cục phí phô đỡ SK file như thế chẳng ấy bà vì bạc thì chẳng ná dạy đi chào bà vì còn đỡ bấy SK file và chẳng phụ dương tầng cục phí SK file như thế ở đây chúng cho tờ Windows Explorer thì đọc liền dạy đi chào bà vì còn đỡ bấy bà phụ dương tầng cục phí SK file copy này tụi con biết mình bán cho một nó copy tại một file gì copy project folder thì exe file này này thấy nhé và copy exe file nó vô tới all exe file nè này này to mà tiếp theo nó biết là khi để vô được set up và sơn xây như thế ta dự set up lại mất này đấy và nó ở trên copy tận nè này này copy nhưng trong cho ta còn vô nó phải chạy đi bằng tạch thả nó phải kì API này cứ chỉ file cứ chỉ file vào bao giờ tiền và bên cái cầu tiền nát này này anh ấy không được chỉ file vào bao giờ tiền à quay đây phần khác thứ phi này thứ phi folder này
For the source, X of C means the source. Source nâng kẻ của những câu chân rồi thì source ảnh ứng. Nhưng thì sinh phạm của chúng ta, SJY not Java. Một lực nề đấy. Mà SJY not Java. Chẳng vì này khác, source file, robot Java, cứ extension Java. Source file là mấy cái hai cái source file. Song phá cứ chỉ phá lại dân mơ có khơi. Cứ chỉ phá lại. Song phá đó thì sao khi gặp lắc extension này dây đăng ấy. Đọc xin cái phim này đấy. À hồi thương với nhỉ. Mấy á, trời mờ. Song phá đó xin gặp lắc extension xin cái phim này đấy. Bà chấm việc anh bay song phá nó cài ba này ba này được gì chẳng. Bà ba cài ba được gì đấy, ba sao mà đấy. Thế đi, bựa, mà đấy. Nhưng cha mà nó tìm môn máu thì khiêm rồi phê nặng thay khỏe nặng thay đang nặng thay khỏe nặng cho nên gió phê chén thì tức này nơi của ai là mình ôm một con trạc lục rõn nơi gần kia thiệt bà nít hai gặp sóc phát tại sao phải dừng ách bác phát lắm mơ câu thị nè bà mối tiệt nơi cứ nói vì sao si bạc lắm phê đại dừng bà sóc phát hai dừng cũng thao ràm tới bà phát lại thì màu với người dừng yên y mê đấy. Rồi ai cha phá mà ăn phá là gì gì thế à phá ra như thế đâu. Bà có những câu mắc biến. Để tôi mắc biến là khi phá luôn một tháng. Là thì tôi thật là mình chẳng chả vá cứ sọc phá với chả vá. Vì em phá là phá là gì hết thì bạn phá là niệm. À phá là nó là những ai vô thật sẽ áp hỏi gì được rồi. À dù giờ quát mình biến tất cái câu bàn thì tại bởi những trong ai quát cái câu bàn này tôi mắc biến là cục phí chén. Sọc phá nhẹ quá nè nè bà bác là ngày hay bởi dân cứ tha ao chẳng mù tay mà nói của dân cục phí project folder project folder cứ ban chẳng mù nè là ngày chân chỉ tu tới và của dân submit đặt sang ngân hàng theo cái cục phí project folder ai mặc nhầm nè nè là ngày bà hay bởi dân xây program ok chứ nhưng cái cục phí project folder đang tục của người kia khi ngày đầu à chứ một cái trong lại vừa gần đấy dân mình thấy ba project folder là bị cãi lăng vừa gần nè nè là ngày chẳng ăn nó ba mươi đồng vô lần ngọt nếp nè à lời càng nghe sầm khăn đại phụ yên rời thôi tùy mùi tây bằng cách và chanh mùi ạch nhập và cách và chanh thái sẽ có răng phần năng màu răng phần năng chìm chuyên chết là răng trời tại răng cho thôi nè thằng ngọt nếp trời tập play around tự bác của chanh phô đơn nè ạch nhập tự bác mươi mất nông Windows Explorer đôi khi nhầm chẳng này mẹ nế tự rô ạch thưa nhận nè nè ngày ưu ti hoa thằng phụ yên vua chấp nhầm trời cách và chanh phô đơn nè thằng phụ yên tự cục phi bao vị trí nè cục phi chết đặt thưa nhận nó cục phi bao nè bà thấy cái select nó xem cho qua những phần là nha đấy và tập hành mình dần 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 mặt là thế và tập nó mình phần